No, I have one. Siin süüa, sul on süüa suppi, vist oli süppi külm kappis külm. No kõik, midagi ikka. Kõik raha on väga, aga poolt pandi kõik. Ei tea, et enam ei tea. Pane veel kaks kõradi niimoodi jooki kõik. Ai, vaad, noh, kaks viinud. Vaatsin, et saan koju rääkki. Aga nende kõik või enda kutsud. Aga mida sa paresid, niisama seda ei saanud ära tõmmata? Ei, see põletele, ei, ei.
ma mõtlesin puitu, kuidas nad puitu panid nagu. Puidu olid panidki. Ei, kui nad puidust ehitasid, siin mulle põlema panid nad puit põlema. Ei, peale panid ju kõik kivi. Ei, ma mõtlen mitte kivi oma, ma mõtlen nagu puidu oma normaalselt ehitasid. Puit pandi põlema, siis ta kõik. No see ei ole kõik, nii kui see mõeldakse, aga see ei ole kõik kõik. Ei tea, ei tea. Aga need on ikka suured ehitused. Kraavasid ei olnud, aga välja ehitati. Kuidas nad said? No, ju nad siis parva olid, jah. Ja siis oli asja lihtsalt selles, et siis lubati teha, mida lubata. Seadusega, noh. No hea, küll lubati või mitte lubata. Aga kuidas ehitus tehnikud ehitati? No tehnika on erinevad tehnikud, noh. Ega seda käsitsi, seda võib-olla poleks need paneelmaju ka lihtne teha, selle jaoks on kraana võib-olla parem nagu. Selle jääb võib-olla. Aga võib-olla ei ole. Aga ilmused asju ei ole kraanaga, mis sa seal nii palju kraanaga ikka teed? Kraanaga ikka praegu teha kõik. Aga selle ajal natuke, aga võib-olla ei ole mingi tõstu meie lihtne. Ei tea. Aga nii oli kõik, et ikka midagi oli. Aga noh, olja siis oli kõik. Aga mis sa meestega, me seda ehitama ei lähe, me palkame need, kes ehitavad. No mille ehita, eelkohal meie maja. Paljud meil korrusid on, polgid. Mis ma suksest ehitin? Me ehitin, olja siis tood sinna. Kuidas me ehitin? Ehitin. See vist on, mihuke Tallinnas on, eelkohal meie maja ongi kõik. Ei ole. Noh, aga see on niukene, ma nüüd ei tea, mis tema väärtus on. Väärtusest, kui ei räägi, kõrgusest ei ole. Ma ei tea, et see on, ma ei tea. Minu saad salong oli tegelikult päris normaalne seest, et seal oli tegelikult jälle mingid plussid vaata võrreldes, noh, täitsa on muud, täitsa on ükste. On seda nii kui püsti või eriti. Ei noh, see kukub ümber nemad, aga noh. Ja kukub siite nagu. Ja noh, kui värisema hakkab seal. Või saab mingi pihta seal. No aga see pole ka oluline, aga ta on lihtsalt niukene. Noh, kolm eri lõki, see on kõrgi. Lõhku. Et vaata, noh, nad on küll pandi lõhku, et see pikk on, aga see sisu oleks, sellel ei ole eriti palju lõhku pandi. See ongi selle, ma ei tea, kuidas see sisu. Kolm meetrit kõrge. Kui iga korrus on ainult mingisugune nii vähe meetrit kõrge nagu seal, siis ei saa seal lõhtikult suuri asju olla. Jah, seal on see kõik lihtsalt. No aga vaata, kui sa lähed katedraalile, siis seal on ikka ka mitte kui meil meetrit lähed kui meil. See on teine. Ma ei tea, kuidas see tehti. Minu mõistuses käib üle. Kui nad sinna lähe sõne kiviks, kuidas meil tehtud? Enam me pole ehitajad mehed ka ära. Aga ikkagi, kus ehitus mehed tegid? Või. Noh, meie võime siis. Muidugi on kõik võime. Aga kuidas selle täna peal ei ole see mitte siit? Enam selle, kui siin pärisin. Ma olen tegelikult näinud seda ootuse küsimuse mitu kord üles. See on kui siin tuvitab. Selle saab sa elus ära õppida. Vaata, kui ma teen ükse kooli, kus sa saad selle ära õppida, kuidas sa seda tegid, sa sinna taas siis minna. Ei tea, see on miljardi ära. Ja on ju olemas nüüksed kooli, mis õpetavad nüükest tehnoloogiat. Või no mingid, need on võib-olla perekond õpetavad, kes edasi vaata mingid tarkused. No kui mis sa arvad, kuidas seda õppida saab? See on jama, mis sa mõtled. No mis moodi jama, kus sa arvad, kuidas sa seda õppida saad siis? No mine kuradi õpi. Kus tulevad venad õpetavad siin. Siin kisegi on väga lähedal. Näiteks siia peiksi teha lähed. Kõik on niisugused kuitsid. No ainult asi, mis puud on raha, noh. Kui ma annaksin sulle suure kogus raha, sa maksaksid raha neile. Ikka ei oska joodist. Ei noh, kui sa maksad neile suur tulka raha, nemad saavad sulle näidata, kuidas see käib ju. Lihtne, noh. Ei käib. Mis moodi see siis käib? Ja mõte, et... Ainu mõte, et suvalisi inimesed näite, aga sa oled normaalne inimene, sul on nad ikka näiteks nagu. Ei, noh.
preparado ja väärtus on kõrge. Need oskavad väga hästi neid kuradi järgida ja sittagi. Need saad kolme euro eest ja müüakse Leningradi turul neid nii rõmm ja rõmm. Aga mis on ikka originaal, see mõte. Ei noh, aga kui peased siis näeda, kui sind huvitab see tehnoloogia, saad selle lihtsalt teada, ega sa need ise ehitamaid ja hakkama. Asi on originaal, mitte see, mis on no, järgi. See, kuidas originaali ehitatakse, sa saad selle neilt teada saada, kui sa lähed õpid seda neid. No, mis siis karu? No sa saad seda küsimata. See spetsialist tuleb ette kohe, see on mulle nii padelka, no veelegi järgi nehtud. Ta ütleb kohe, see kunstnik. Ei noh, kui sa oled pead. Ta ütleb kohe, see on valed rannik. Selle ajal niuksid järve ei kasu. Äkki sul on arhitekti hing salaja sees, sa tahad hakata tegema? Ma ütlen kohe, see on kuradi pateeka, no järgi võtud. Ei ole. Ta võib väga hästi järgi tehtud, et peaaegu paremini no, jah, küsimus ei selles, sa tahtsid teada, kuidas seda tehakse. Nee, mis see on kohe, ega need ei osta siis niuksid kuradi pateeka, järgi tehtud. Sa hüppad kohe järgmisele teemale. Mis ma ütlen? Ma ei ütle midagi. Ei no, et sa hüppad kohe järgmisele teemale. No, kui see on järgi tehtud, on... Mis me sellest räägime? See ei osta keegi. Ja need... Ma räägin, et sa tahtsid teada, kuidas nad üksel võimsel hooned said valmis ehitada vanasti. No see, vaat see on... Seda ma ei tea siia vanasti. Oota, aga selle ära õpid, siis sul oleks parem. Ai, no need olid kurad käisid. Need oled ikka jumalast, ma arvan. Ei ütel jumalast, nii perse jumalast. No praegu need kardid, need kardid on need viis nurga poolt ehitatud, aga jumala ei saa jama, mis sa räägid. See on jama. Aa jama, ma sa arvad, mõtle nüüd, kummad on rohkem musklikud, kas need, kes vanasti need kirikud ehitasid või need, kes need karpe tänapäeval ehitavad? Kummad olid rohkem jumala poolt, mis sa arvad? Jumala poolt olid need, kes nüüd on kirikud. Siin tuli kuradi Itaalia kuradi arhitekti tuli, sa ei tea. Sa pole lugenud, loe peal. Itaalia vanad käisid, see ehitasid, ei. Itaalia arhitektid olid, kes neid kuradi kirikud. Siin ei olnud meie, neid ei olnud midagi, ei olnud venelase keel. Tulid Itaalia, Saksamaa, viimased veel arhitektid olid. Need ja siis ei, noh, orja, no, mis orja, nad ei olnud orjad, aga noh, oli niimoodi inimesed. Aga need oli Itaaliast ja igal pool tuli Saksamaalt. Need on kõik ju selle arhitektuuri kunstid, meil on üles esitud. Loe, kurat, vaata, on mis mulle, kurat, loili jõttu, et siin on, kurat, ükski eestlane ei ole seda, kurat, kirikud üles esitud. Need on, kurat, tuli kõik Itaaliast ja, kurat, ei tea, kus. No meie teeksime puidust normaalselt ehitisid. No, need on ammu juba, kurat, maa põlend või ära lauda. Aga eestlane võimeline õppima ära enamuse kunstid, noh. Ei, eks need on muidugi olnud, aga need suured kirikud, mis on, kurat, mene loed, et ah, ma olen nii palju lugenud neid, kurat, need on kõik Itaalia, kurat, Saksamaal, see, kus on need arhitektid tulnud, siin pole ühti teisti arhitekti, need olid talupäeval, nad ei tea, mitte tuhkud. Ma käin, et põhiarhitektid siin käsid siia, hakkanud need kive ise sinna üles tassima. No, muidugi, need olid meie kuradi talupojad edasi. No mis sa arvad, kas talupojad siis õppis ära, kuidas seda teha või kuidas? Ei, mehed ei õppis, mitte siit, seal kivirandid ei tule hoopis mõjad, mis oli. Aga need oli tavalid hobustega vedas, ta sai enne kuradi 25. Aga neid oli ka kindlasti muidugi. Sente, said ja noh, aga pidi no, perekonda üle, nad vedasid oma hobustega sinna kive üles, said natuke näha kubik, et elu käis ikka nagu ikkagi. Ja, aga eestlane ju õpib sama väga, kui ta tööd teeb. Noh, see päris mingi... Aga noh, nii oli, see oli. Aga kui sa arvad, et kus see kirik sinne kurad üles tehti, kes see sinne vedati, no see ei taha meid, ma tean enne. Noh, see arhitektuur on. Aga kes sinne kirik vedas, itaalased tulid. Nii kui jää Eesti talupojad hobustega vedasid, sai jälle 25 seike või sai jälle natukene kõrad hobuse lühe osta või midagi. No nii on kõrge vahek oli. Mida huvitav, mida, see on huvitav teada, mida talupojad selle raha eest ostsid onasti? No,
No mitte need, kes alkoholi küüsid, ei, no sel ajal täis alkohol oli tegelikult oli igas talus olla. Peran on ei ostnud piiritus ja see, noh, saavakas mõte. See oli igas talus olla. Väga huvitav, mida nad siis selle vaba rahaga tegid? See oli juhu nii raha. Ei, no liha, eriti sünd. Saksad sõid reha, seal oli liha enamasti, noh. No mõistlik oleks, et mõistlik hoidis seda elu üle või ka seal ju? Võidugi hoidis, võidugi. Kui oli hea mõistlik, siis oli kurad mõises elasid, need kuradid talupojad ja nad niisugused elasid hästi. Aga mõni oli natukene, natukene. Aga... Pervõtti oli igal pool, aga näete vaja. Aga põhja asja ongi see demokraatia on see mure, et nad juba siis lõpetasid pervõttide likvideerimise, noh. Aga põhimõtteliselt ega mõistlikud ei elanud siin. Need olid saksamad, need olid mõise valitsed. Ja need olid nii ülbed. No, ta ei tea, mõise valitsed. Aga mõistlik, kes oli päris mõistlik, see oli Saksamaal või noh, kuskil see. Tema mõise oli siin, aga ta mõise valitsed. Ma enne teed nublud tegelt, jah? See oli päris mõistlik. No, nublud. No väga ülbed olid, mõisevalitsed. Ülbus oli suur, aga nad ise ei olnud suur. See päris mõisnik, kes omab maad, kes elab. Tema käis siin võibolla aastus korra käis. Siis vahega päris suur neil kahelda. Hobusega tuli, ta sõitis 3-4 nädalat, kui hobusega. Päris sõlta see võltsmõisnik kuskil ei saa minna, aga see õige mõisnik, maamanik saab ka teha asju võga vajaga. Saab tõmmata õige suur. Õige mõisnikud oli, ma ei tea. Kui õigis on, aga õigis mõisnikud oli... Ma sama kõrge andus õigide, noh. Aga need, kes mõise olid, need mõise olid ja tulid. Vaat need olid kuradi sitad mehed. No need olid suurem osa eestlased ka või mõise olid. Need nad panid sinna võibolla kohalikud ära müüa, et esimesena sellest nad pidas kõik. Noh, esimese kuradi vihku ja kõik. Mõise olid seal. Ma kõrge tean just kõige patriootikumad eestlased sinna panema valitsejaks. Aga seal oli, noh, ma ei tea, kui hästi seda või õieti rääkida, aga seal oli eestlasi väga palju, kes olid mõise valitsed. Aga see mõise omanik Saksamaal elas, aga tema valitsed. Aga seal rahad ja värgid kõik juhus. Noh, siin kõik mõisad praktiliselt olid, siis Saksaste omad olid. Aga siis eestlased olid, tavased olid kõik mõise valitsed. Siis need, no nad ei olnud muidugi orjad ei olnud, aga noh, käisid maksmas oma kukku, siis oli niisugune, ma ei tea, mis see ette, kukki, noh, maksu pidid mõnud. Kui palju sul maad oli, oli neli, kui, noh, siis ei olnud ektari, siis ei olnud teised mõnud, mis ektari. Ja siis selle pealt teile maksmas mõisega. Aga mõis oli tegelikult, ei olnudki, nii olnud ei olnud. Noh, kurad seda teha? Noh, kui, noh, tema teha, et tema töö oli teha neid valed, noh, niuksid, noh, see miks... Aga ma ei saanud maad... Kui kas kurad oli sellega seotud, ka seotud, et osad ju ma... Eriti haiged vennad panid inimesed kuulu ütlu järgi seina sisse, rel? Ei, noh, see on natuke varem. Ei, juba natuke varem. Noh, aga siis olid ju, mida varem, siis seda hullemad haiged inimesed olid, jah? Siin kui saksased olid, siis ei niukest asja ei olnud. See oli natuke ennem, kui siin keegi tunnist või kõrad ei tea, mis kõrani muud siis... No ütle öeldud, mingi vaim on siis nagu lossis seal varemates nagu... Meid oli küll ennem, aga see oli juba... Oota, aga kas need võeti vastutusele ka selle eest? Ei võinud. Aga nende lapselapsed? Ei võinud, mitte. Ei võinud, kõrani kedagi. No need unustatud juba, kes seda teed. Jaa, aga miks sa mõtle maailmaga inimesi on elus ka veel või?
ei ma arvan, et ei. Aga oli, siin mõndi kõrst, müüriti sisse kõrst, näiteks.